Бакъдолуш зуда ю къонахий кхиош ерг. Зудчун кола ю ахь кечъяхь иза. Ахь кхиор бу нах дика орам болуш. И къонахий хьан кхиъна моьтту шуна? Имам Ахьмад кхиънарг мила ю? Мила ю иза Ӏамийнарг? И маьждиге лелийнарг цуьнан нана ю, АллахӀа къинхетам бойла цунах. Цунах тӀаккха хилла-кх ахьлу-сунна имам волуш. Шайхул-Ислам кхиънарг мила ю? Кхиболу гӀарабевлла имамаш кхиънарш муьлш бу? Ай АллахӀан лай йолуш йолу зуда, хьо кхета, хьан карахь ду хьуна ахь къонахий кхиабар, церах Ӏелам нах бар, церах Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу муджахӀидаш бар, уьш нах Делан дине кхойкхушерах хилар. Боккъала динан мостагӀаша, мунафикъаша олу: хьан роль хьо нахана юкъахь дакъа лоцуш хилар ду, АллахӀа дӀабохийла уьш. Хьан дакъа хьо стегарша шайна юккъехь, церан тӀеман юкъехь хилар ду, хьан некъ, хьан роль хьо хьан и чуьра араялар бу. Эцу туьрма чуьра араяла, эцу гатамаш юкъара, ластае хьайна тӀера и чан, даттаде хьайна тӀера и хиджаб, дагадай дӀадаккха иза, олу цара. Араяла стегарша шайна юккъе. Церах олуш берш бу-кх: хӀунда ю и гаттонаш зударшна? И Делан стаг волу дер ду иза. АллахӀа лардойла вай эцу тайпа къамелашах, эцу ирчу дешнашах, эцу галбевллачу зударшах. ХӀай АллахӀан лай, хьо ма Ӏехавела эцу къизачу тӀамо. Боккъала хьо ю хьуна къонахий кхиош ерг, кӀентий хила ма-беззара стегарий беш ерг. ХӀай АллахӀан лай, хьуна ма моттийла, хьан цӀийнан да цхьана вахча хьо цхьанне гуш яц. Имам Ахьмад цхьана дийнахь нахана хьехам беш вара, юха цӀеххьана хьала а гӀаьттина шен жайна дӀа а къевлина, чу вахара иза. Эцу наха тӀаккха цунна собар дира, хан яхъелира и ара ца волуш. ТӀаккха цхьаъ неӀаре а вахана, цунна хезара имам Ахьмад воьлхуш. Хаьий шуна, и хӀунда воьлхуш вара? И вара ша-шега олуш: хьо хьой волуш мел дукха денош дӀаихчий, ахь ма олийла хьо хьой ву. Ахь олийла: суна тӀехьоьжуш, со ларвеш ву-кх. Хьуна ма моттийла хьо АллахӀана ца го. Хьуна ма моттийла айхьа цхьа хӀума къайладаьккхича АллахӀана ца хаьа. ХӀай АллахӀан лай, хьуна ма мотталахь, хьан цӀийнан да цӀера ваьлча АллахӀ хьоьца вац. АллахӀа боху: кхаьннан къамел хир ма дац, доьалгӀа АллахӀ волуш бен, я пхеаннан къамел хир ма дац, ялхолгӀаниг АллахӀ волуш бен. Цул кӀезиг дерг я цул дукха дерг хир ма дац, АллахӀ цаьрца волуш бен. ХӀай АллахӀан лай, хьуна ма мотталахь хьо ресторанашка яхча, я хьо цхьана парке яхча, хьо цигахь сетташ лелачу хенахь, хьайн нах тӀехьоьжуш буй хууш хьо лелачу хенахь, хьо цунах йоккхаеш лелачу хенахь, хьуна ма мотталахь АллахӀана хьо гуш яц. Уггар доккха ийманех ду-кх зуда хилар АллахӀех кхоьруш, АллахӀ ларвеш, къайлаха гуччохь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: къематдийнахь шен умматех цхьа къам да дохур ду, лаьмнаш санна яккхий Ӏамалш хир ю церан, амма АллахӀ чан санна дӀасакхуьссур ю уьш. ТӀаккха Совбана боху пайхамаран асхьаба: «Я РасулаллахӀ, дийцахьа тхуна уьш муьлш бу?» Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: уьш бу, уьш нах бу шуна ламазаш деш эш санна, уьш бу шуна буьйсанна гӀуьттуш ламазан шу санна, амма шаьш шайн хьарам хӀуманаш царна шаьш бисча, и хьарам хӀума дора цара. Шен майра цӀера ваьлча, шен да, шен ваша цӀера ваьлча, цо телефон хьалайоккху, къамелаш до. Хьаьнца къамел деш ю хьо? Хьуна моьтту хьо АллахӀана ца хеза? Хьуна моьтту хьо АллахӀана ца го? Хьуна моьтту хьо, хьо ю эцу стегаца къамел дечу хенахь, я кхин йолу сериалаш хьо хьоьжуш йолчу хенахь? ХӀай АллахӀан лай, тергам беш хила, тергам беш хила. ХӀай лераме бусалба йиша, мел Ӏайолу хьо эцу эшаршка ладоьгӀуш? Мел Ӏайолу хьо эцу сериалашка хьоьжуш? Мел Ӏайолу хьо и дерзан суьрташ, эшарш лоькхуш йолу меттигаш, стегарш цхьаьна ийна меттигаш, тӀехь духар доцуш меттигаш лелаш мел Ӏайолу хьо? Мел Ӏайолу хьо хьой зударий балийна меттигашка лелаш, цигахь хьарам дерг долуш? Мел Ӏайолу хьо Ӏуьйра ламазан малх хьалабаьллачул тӀаьхьа бен хьала а ца гӀоттуш? ХӀай АллахӀан лай, хӀун ду мерза, хаза хьо хьайн цӀийнан деца буьйсанна ламазе хьалагӀаттарел? ХӀун ду цул хаза, Ӏуьйранна хьан чохь гӀовгӀанаш хиларел, цхьаъ ламаз деш ву, важа тасбихь деш ву, кхинаг доьлхуш ду, важа бераш сужудехь ду? ХӀун ду цул а хаза, хьо хьайн цӀийнан деца Къуръан деша ваха хаарел, АллахӀ хьехаварел, хьо хьажа вайн заманехь цхьаболу зударшка, шен дика волуш волу цӀийнан дега бохуш йолу: хьажа хьенехега, муха мебель эцна цо шен чу, хьажа хьенехега, хӀун эцна цо шен зудчунна, хьажал хьо, хьенех мича воьдуш ву шен зудчунца, шен зуда эцна и эцна городе вахана, я эцна пачхьалкхе воьдуш ву, хӀора шарахь шозза воьду и, хьо хӀунда ца воьду? Хьажа хьенехо хӀун машен эцна, хьажа шен зудчунна цо хӀун эцна, и мича воьду шен зудчунца, кинотеатре, самукъане меттигашка. ХӀун еза хьуна, хӀай АллахӀан лай, хӀара дуьне деза хьуна? Я хьуна лаьа хьайн цӀийнан деца цхьана куз тӀе ваха а хиъна, я цхьана метте ваха а хиъна, шайн долуш долу кусок бека вовшийн декъа а доькъуш, Ӏан ца лаьа хьуна? Цул тӀаьхьа цунна сий лардеш, иза цӀера ваьлча, цул тӀаьхьа хьо йолчу цӀа вогӀуш, ша даьккхина бепиг дохьуш, хьо цунца ваха а хиъна, кхийра болу зударшка дӀахьоьжуш воцуш, ткъа хьо АллахӀ хьехаварел, цунна муьтӀахь хилар бен, кхин эрна хӀуманашца бала а боцуш, АллахӀ хьехаварехь цунна цхьаьна ваха хаар долуш, АллахӀана муьтӀахь хилар, йижар гӀаттар долуш. Харж ахь хьайна лууш дерг. Цхьаболу зударша журналаш хьадиллича царна го хиджабан еш йолу Ӏиттарш, я никъабех беларш, я дин лелош йолу зудчунах беларш го царна. ТӀаккха цо олу: Ша хӀунда кӀадъеш ю ша иштта, хьалха ма-леллара лела еза ша. Цхьаболу зударий шайн гергарчу наха олуш йолу цхьана дешна тӀехь собаре а ца хуьлу. Я шен доттагӀа йолчо аьллачунна тӀехь, я цхьаболу зударша дуьйцуш долчу хӀуманна тӀехь собаре а ца хуьлу. Цо шен хиджаб, кхидолу шен ваджибаш Ӏаддуьту, цо олу, шен паргӀат Ӏар гӀоле ду. Иштта нах хьиттарш еш кӀадлушчул. Ткъа лераме бусалба вежарий, хӀокху заманахь тӀом бу шуна дӀабоьдуш бусалба зударшна дуьхьал, тӀом бу шуна цунна хиджаб дуьхьал, тӀом бу цунна оьздаллин дуьхьал, тӀом бу цунна сийна дуьхьал. Цхьа боьхачу хӀумано йина цхьа карикатура ю, рисовать йина цо никъаб йоьхна зуда. Цунна грудь йолчу меттехь тӀе а воьллина меш йолуш, ткъа цунна юххехь кхин цхьа къевлла йоцуш зуда ю рисовать йина. Цо аьлла яздина ю эцу бусалба зудчуьнга: «И меш хьенан мажа тӀера ю, и сийсаз еш? АллахӀа хӀаллакбойла уьш». ХӀай АллахӀан лай, хӀара хан собаре хила езаш хан ю хьуна. ХӀара хан собаре хилар Сумайях тарлуш дуьххьара шахид йолуш йолу иштта хила езаш хан ю хьуна хӀара. АллахӀа Къуръан чохь боху: «ХӀай ийман диллина нах, шу собаре хилийла, вовшийн собаре хилар зехье довлийла, вовшашца чӀагӀлойла шу. Кхера ма-деззара АллахӀах кхоьрийла шу, хила там бу-кх шу декъала хиллачарах». И АллахӀан закон ду шуна. АллахӀа боху, боккъала а къинош деш бара ийман долчарах боьлуш. ХӀай АллахӀан лай, хьо Ӏеха ма йойла эцу къамелаш, эцу беларш, эцу гӀовгӀанаш. Эцу хӀуманаш хьо Ӏеха ма йойла, боккъала а иза тӀом бу хьуна АллахӀан, цуьнан элчанна дуьхьал беш.